arqadaşlar! Selâm aleyküm, dostlar! Bugün biz sizge yañı arqadaşımıznı taqdim etmege isteymiz. Qarşılan Arzı dostumız! Sen öyle tantanalı ayttıñ ki, Aliye, men tap utandım. Sen utanma, Arzı, bizge böyle kişi qoşulğanına pek quvanamız. Men de Mamateke taqımına qoşulğanına pek quvanam. İşte, demek, bir-birini quvandırıp çalışacaqmız. Öyle olmasına tırışacaqmız. Ve menim saña birinci sualim bar, Aliye. Buyur, Arzı, diñleyim seni. Biz bugün ne aqqında laqırdı etecekmiz? Bugün biz interaktiv ziyaretlerimizni devam etecekmiz. Lâkin mevzumızğa başlamadan evel, men bizim daimiy rubrikamıznı baqmağa teklif etem. Mektep talebeleri bir çoq oldı, derslerge qatnamaq kerekler. Aceba, olarnıñ içinde begengen soyları bar ekenmi, qaysılarını daa çoqça seveler? Keliñiz bunı bileyik. Men begenem okrujayuşiy mir, men bilem ondan er şeyni, bizim tilini, ondan da okrujayuşiyniñ miri tur, a bunda tatar tili, episi okrujayuşiy mir. Qırımtatar tili, onıñ içün biz anda tek tatarca laf etemiz. Menim sevimli dersim bu rus tili. Anda biz yazamız, oquymız, ezberleymiz qaideler. Menim sevimli, eñ sevimli dersim matematik dersi. Biz onda misaller, meseleler çezemiz ve yazamız. Eñ çoq men sevem okrujayuşiy mir dersin. Biz onda çoq ögrenemiz, çoq yazamız, proyekt yapamız. Menim eñ sevimli dersim bu esap dersi. Men onı begenem, çünki onda pek meraqlı ve çoq mevzular bar. Birinci mevzunı biz başladıq, bu arttıruv mevzu. Ve men begendim bu mevzularını ve başladım olarnı güzel yapmağa. İzo men sevem, onıñ içün o, men yahşı ögrenem qalemlerni yapmağa. Nu, büyük olğanda men ressam olacağım. Menim eñ sevimli ders literatur çteniye. O menim sevimli ders, onıñ içün anda men oquyım, men anda cevap berem, men anda beş alam. Men sevem okrujayuşiy mir. Anda biz çoq şeyler ögrenemiz. Menim eñ sevimli ana tili dersim. Men ne içün onı men pek sevem? Bu vaqıtları bizim ana tilimizni bilmegen bizim balalarımız ana tilimizni bilmege başlay. Bizim sınıfımızda çoq balalar ana tilini bilmey. Ancaq selâm, savhilhav dep qolay sözlerini bileyler. Amma mına bizim ana tili, ana tili dersimiz başlağanda, olar yañı-yañı sözlerni, masallarnı bilmege başlaylar. Soñ ana tilimizge alışmağa endi saqınalar. Bu menim sevimli rubrikalarımdan biri. Men de onda özüm de iştirak etken edim. Hatırlayım, Arzı, seniñ cevaplarına bizler meraqnen baqqan edik. Sen endi menim sualime cevap berersiñmi? Ebet, bugün biz Orta Asiya devletlerini seyaat etecekmiz. Meraqlı mevzu. Men Orta Asiya dep çoq eşitken edim. Bugün endi daa tafsilâtlıca ögrenmege fırsatım olacaq. Doğru aytasıñ, Arzı, bu memleketler aqqında çoqusı bizim bita-qarbabalarımız aytalar, biz ise az şey bilemiz. Orta Asiyanıñ pek meraqlı yerleri bar. Aceba bu kerçektenmi? Men oquğan malümatqa köre, bu tamam öyle yerler. Tafsilâtlıca ise nevbetteki levhamızda seyir etemiz, dostlar. Orta Asiya sözü daa çoq bizim bita-qarbalarımızğa tanış olğan söz. Bunıñ içün keliñiz bugün böyle devletler aqqında laf eteyik. Orta Asiya bu umumiy bir isim. Onıñ terkibinde olğan devletlerniñ belli bir hususiyetleri, tarihiy abideleri ve meşur şeerleri bar. Böyle yerler aqqında tüşüngende aqılımızğa deral Samarqand, Taşkent ve Buhara şeerleri kele. Olar kerçekten de yerli medeniyetiniñ bütün özgünligini ve güzelligini aks ettire. Lâkin şu meskenlerden başqa belli şeerler sırasına bizler Bişkek, Aşhabad, Alma-Atı, Duşanbe kibi isimlerni de qoşa bilemiz. Bu yerlerniñ manzaraları tüzlüklerden başlap yüksek dağlarnen bite. Orta Asiyanıñ bir qaç memleketi boyunca dünyaca belli dağ sırtlarınıñ biri serilgendir. Tyan-Şan dağı Qırğızstan, Qazahistan ve Özbekistan topraqları boyu keçe. Pamir degende ise aqlımızğa deral Tacikistan kelmesi mümkün. Qadimiy şeerlerniñ çoqusı ise Özbekistannıñ yerlerinde buluna, Samarkand, Buhara, Hiva ve Termez. Taşkent ise özünde em zemaneviylikni, em qadimiylikni mühteşem şekilde birleştiredir. Bu meskenge kelip tüşkeniñiznen şeer çoqqatlı evlernen, biznes merkezlernen tolu kibi kele. Amma eski dürbeler, medreseler, Zangi-Ata kibi kompleksler Taşkentniñ hususiyligini ayırıp turadır. Samarqand ise dünyanıñ eñ qadimiy şeerlerinden biri dep sayıla. O, bir vaqıtları Yipek yolunıñ merkezi olğan. Mında Temirlan ve Uluğbek kibi ulu insanlar yaşağan. Olar öz miraslarını dürbe, meşur saraylar, efsaneviy camiler kibi abidelerge qaldırğanlar. Ulugbek qurdurğan observatoriya ise çoq vaqıtları dünyada yıldızlar ögrengen yekâne noqta olğan. Buharağa ise qadimiylik sandıçığı deyler. Bu Özbekistannıñ eñ ziyaret etilgen şeeridir. Mında olğan abide ve müzeyler Hiva şeerinden raqiplik ete bile. Asılında Orta Asiyanıñ qaysı bir şeerini almasaq, onı şarqiy ve çeşit mücizeviy efsane ve masallarnen örtülü demege mümkün. Bu büyük vadiy aqqında saatlerce laf etmege mümkün, onıñ mücizeviyligi er vaqıt efsaneler dünyasına daldıra. Doğrusını aytsam, Orta Asiya degende meni aqlıma deral suvnen problemleri olğan yerler kele. Orta Asiya qoruqlıq yerler, amma bu sahra degil. Ebet, sahra degil, lâkin yazda anda pek sıcaq olğanını eşitken edim. Doğru laf. Amma yaznıñ sıcağına baqmadan, qışta pek suvuq olıp, qar yağması da mümkün. Ebet, qış mevsimi de anda ola. Bazı yerlerde qar pek güzel yağa. Bu esasen dağlıq yerleridir, anda iklim de tekrar başqa ola. Bu memleketler aqqında men bir çoq masal ve efsaneler eşitken edim. Mında bir çoq şarqiy tılsımlar saqlıdır. Asiya tılsımları keçmeden evel, Arzı, kel bizim tılsımlı çeber elçekler rubrikamıznı köstereyik. Selâm aleyküm, dostlar! Meraba, arqadaşlar! Efirde Çeber elçekler rubrikası. Ve er vaqıttaki kibi bugün de biz sizlernen güzel şeyler yasamağa ögrenecemiz. Menim adım Lilâ. Menim adım Sabina. Ve biz başlaymız! Balalar, bugün biz Sabinanen ve sizlernen beraberlikte çalışacamız ve güzel çeçekler kompozitsiya yasamağa ögrenecemiz. Çeçeklerni biz fetrden yasaycamız ve olarnı güzel çölmek içine oturtacamız. Keliñiz endi vaqıt qaçırmayıq, işimizni başlayıq. Birinciden çeçeklerni yasaycamız. Onıñ içün bizge fetr parçaçıqları kerek. Onıñ üstünde çeçek şeklini çızamız ve üstünden kesip alamız. Eki dane çiçek kerek. Ebet, doğru, eki dane ve ekincisi ise birincisinden biraz kiçkeneca olmaq kerek. Endi bizge termokley kerek olacaq. Onıñ yardımı ile biz bu eki şekilçikni biri-birine yapıştıramız. Ortasını ise güzel yıltıravuq taşçıqlarnen ya da boyuncaqlarnen bezetemiz. Endi ise, dostlar, bizge mına böyle truboçkalar kerek olacaq. Onıñ çiçegini artına yapıştıramız, üstünden ise mahsus floristik şeritinen saramız. Mına böyle çiçegimiz azır oldı, dostlar. Böyle çiçeklerniñ biz bir qaç danesini azırlaymız ve çetke alamız. Şimdi ise bizge mahsus gips kerek olacaq. Onı suvnen qarıştıramız, bu ise bizim çölmekniñ içine qoyulacaq. Sabina, sen maña yardım etersiñ? Sen gipsni ve suvnı qoyarsıñ, men ise qarıştırarım. Gipsni qarıştırmaq içün mahsus ağaç ya da demir tayaçıqlarnı qullanamız. Ve yahşı etip qarıştırğan soñ, bu gipsni çölmek içine tökmek kerek. Ve endi azırlağan çiçeklerni bu çölmek içine oturtamız. Bütün çiçeklerni içine oturtqan soñ, endi gipsniñ qurumasını beklemege kerek. Biz ise çölmekimizni daa şeritnen bezetmege istedik. Güzel oldı. Begendiñmi? E. Kördiñizmi, balalar, öz elleriñiznen ne qadar güzel şeyler yapa bilesiñiz. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız. Çeberelçikler rubrikamızdan ayırılmañız, çünki kelecekte biz daa çoq meraqlı şeyler kösterecemiz. Sağlıqnen qalıñız! Körüşkence! Kerçekten de tılsımlı rubrikamızda çalışqan mühbirlerimiz ise pek çeber. Olarnıñ yapqan şeyleri masaldaki kibi tez, dülber ve güzel ola. Seniñ sözleriñe qoşulam, Aliye. Orta Asiya mevzumızğa qaytamız, dostlar, ve mında bir müim şey aytmağa isteymiz. Ebet, arqadaşlar, Orta Asiya devletlerinde bizim halq sürgünlikte bulunğan edi. Sürgünlik mevzusı pek kederli, lâkin biz böyle meselelerni bilmek kerekmiz. Bugünki künde milletimizniñ bir qısımı ale daa anda qala. Ümüt etemiz, olar da bir vaqıt Vatanımız Qırımğa avdet olurlar. Orta Asiyağa Özbekistan, Kirgizistan, Tacikistan, Türkmenistan kibi devletler kire. Ebet, budır devletniñ devletleri Orta Asiya dep adlandırıla. Yayınımızğa azırlağanda, bu yerler pek bereketli dep oquğan edim. Anda mevsimler sıcaq kelgeni içün meyvalar ve sebzeler tez pişe. Men ise Özbekistan qavunı ve qarpızları aqqında eşitken edim. Olar pek tatlı deyler. Ebet, men de bunı eşitken edim. Orta Asiya qarpıznıñ vatanı deyler. Onı men bilmeyim, lâkin Özbekistannıñ qarpız qavunı pek tatlı ola deyler. Yemeklerden aytacaq olsaq, pilâvnı da hatırlamağa mümkün. Doğru, ana-bitalarımız havuç, et ve pirniçten pişirgen pilâvı özbek pilâvları dep sayıla. Bu pilâvnı da çoq qırımtatarlar seve. Özbek pilâvı bizim milliy yemegimiz oldı, ğaliba. aceba? Biz Özbekistan aqqında aytamız, amma başqa devletlerde nasıl milliy yemekler bar? Anda da pilâv, mantı, beşparmaq, pite kibi yemekler pişireler. Meraqlı, lâkin men şimdi Orta Asiyağa bağışlanğan daa bir levhamıznı baqmağa teklif etem. Er bir halqnıñ öz adetleri bar. Aceba, Orta Asiyada bular nasıl eken? Orta Asiya halqlarınıñ adet ve anânaneleri asırlar devamında şekillenip kelgendir. Bu yerniñ milletleri dünyanıñ eñ qadimiy halqlarından biri dep esaplana. Bu halqlarda dede-qarbabalarnıñ adetlerini kütmek boyun borclarıdır. Olarnıñ özleri aytqanlarına köre, bu adet islâm dininden kelip çıqqandır. İslâm dininen bu yerlerniñ esas adeti de bağlıdır. Bu selâmlaşma adeti. İnsan iç bir alına baqmadan selâm bermek kerek ve berilgen selâmnı almaq kerek. Bu türkiy halqlarnıñ diger müim adetlerinden biri musafirçenliktir. Olarnıñ bu mevzuğa bağışlanğan atalar sözü bile bar. Bizim tilimizde bu söz musafirperverlik cesürlikten üstündir dep tercime etile. Kelgen musafirni evge çağırmamaq ve sofra başına oturtmamaq terbiyesizlik areketi kibi sayıla. Ve elbette ziyafet köstermek, yani ilk evelâ çay ve onıñ yanına pite ya da çekirdek quruları berile, soñ ise yemek pişirile. Söz kelimi, Orta Asiyada yaşağan er bir millette çay medeniyeti bardır, aynıqsa özbeklerde. Olarda kelgen er bir musafirge başta çay berile, çay içmek içün yerli sakinler kafelerge degil de çayhanalarğa baralar. Sıcaq yeşil çaynı em sıcaq yaz künleri, em salqın qışta içeler. Çay ille de pialadan içile. Bugünki künde böyle savutlarnı er bir qırımtatar ailesinde de körmege mümkün. Çay içilgen soñ sofrağa aşlar qoyula ve böyle yemekler sırasında elbette pilâv tura. Tek Qazahistan halqlarında milliy yemek olaraq pilâv degil de beşparmaq seçilgen. Bu yemekler farqlı, amma olarnıñ birleştirgen bir malzeme bar, bu da et. Yani Orta Asiyanıñ aş medeniyetinde et birinci yerde tura. Orta Asiyada qısmen aş ve içimliklernen bağlı bir medeniyet daa bar, bu da bazarlar. Ebet, türkiy halqlarda bazarlar ve bazarlıqlar medeniyet seviyesine köterilgen. Mında halq ayatınıñ ekseriy qısımı keçe. Bazarlar qışta-yazda tınmaylar. Olarda er bir mevsimde qarpuz isteysiñmi, pilâvlıq doğralğan qavuç qıdırasıñmı, er şeyni tapmağa mümkün. Asılında bu yerlerniñ bazarları Orta Asiyanıñ tekrarlanmaz hususiyetine kirsetmege mümkün. Körgeniñiz kibi, dostlar, bu halqnıñ adetleri bizim an-anelernen oşap kele, lâkin aynı zamanda öz hususiyetlerini taşıy. Sende nasıl bilmeyim Arzı, lâkin men bu devletlerinde tanışıp başlağanımda aqlıma şarkiy masal kele. Mende de öyle, közüm ögüne Aladin masalı kele. Orta Asiyada da öz Aladin var, amma bu yerlerde Nasreddin oca kibi qaraman meşurdır. Ebet, men de eşitken edim. Bu qaraman bizim Ahmed ahay kibi birisi. Nasreddin oca aqqında çoq rivayetler var. Onıñ ayatı ve areketleri kiçik ikâyeçiklerde aks olunğan. Böyle ikâyeler bizlerni o yerniñ memleketlerinen yaqınca tanış ete. Daa bir de bir halqnı ögrenmege isteseñ, onıñ adetlerini ve bayramlarını ögren, deyler. Orta Asiya halqnıñ teren tamırları bar, demek adetleri de qadimiy. Ondan da başqa, bu milletniñ tilleri bizim tilimizge pek oşay. Ana tilimizni yahşı bilsek, olarnı da añlamağa mümkün. Daa bir oşağan adetimiz bar, bu musafirçiligimiz. Belli olğanı kibi, Orta Asiya halqları musafir pek seve. Doğru aytasıñ, Arzı, bizni birleştirgen noqtalar çoq. Bayramlarımız da oşay, olarda da Qurban bayram ve Oraza bayram bar. Lâkin olarda da bizden daa keñ ve tantanalı bir bayram bar. Kel bu bayram aqqında bir levha köstereyik. Er bir halqnıñ adetlerine onıñ bayramları da kire. Orta Asiya milletleri bu mevzuda istisna degil. Keliñiz olarda qayd etilgen bayramlar aqqında ögreneyik. İlk evelâ bu halqlar bayramlarını qayd etmege seve ve bu işni pek yahşı becergenlerini qayd etmege kerekmiz. Nasıl bayram olsa olsun, olar onı şeñ, musafirçen şekilde bir çoq milliy yemek ve içimlikler çoqluğınen keçireler. Bayramlar sayısına kelsek, olar çoq. Milliy bayramlarından başqa Orta Asiya halqları bizde olğanı kibi eki diniy bayramını da qayd eteler, bu Oraza bayram ve Qurban bayram. Lâkin pek tantanalı ve şan-şüretli şekilde mında Navrez bayramı qayd etile. Bu memleketlerde Navrezge Navruz deyler. Belli olğanı kibi, Navruznı 21 mart künü qayd eteler. O pek qadimiy bayram, bazı tarihçilerniñ aytqanına köre, şu bayramnı 3000 yıllıq tarihı bar. Navruz, çoqusı bayramlar kibi, aileviy, onı soy-sop arasında qarşılaylar. Bayramnıñ birinci kününden soñ daa on künden ziyade qayd etilgen adeti de bar. Bu vaqıt içinde yerli sakinler bağçalarğa ve parklarğa çıqıp yaş meyva tereçiklerini saçalar. Köylerde yaşağan sakinler ise bayramğa ögünden azırlanıp er bir maalede talaqalar keçireler. Niayet bayram künü kele. Abadanlaştırılğan bağça ve soqaqlarda bayram sofraları donatıla, balaban qazanlarda pilâvlar pişire, milliy muzıka yañğıray ve oyunlar keçirile. Navrez daa qadimiy zamanlardan başlap hususiy bir bayram dep esaplana. Onıñ içün sofralar da bereketli toldurılmaq kerek. Bayram yemekleri cedveline pilâvdan başqa şurpa degen şorba, birinci çıqqan yeşilliknen toldurılğan samsa börekleri kire, lâkin esas aşayt östürilgen boğdaydan pişirgen sumalâqtır. Sumalâqnı pişirmek meşur bir tedbir. Onı yerli qadın-qızlar toplanıp, gece-kündüz devamında pişireler. O vaqıt içinde milliy türküler yırlaylar. Sumalâq qaynağan qazannı qarıştırğan vaqıtta ise andan meraqlı davuşlar çıqa. Bu qazan tübüne taşlanğan taşçıqlar ya da cevizçikler biri-birine urulalar. Ebet, ebet, dostlar, mında öyle adet bar, sumalâq pişirgende qazan tübüne tegiz taşçıqlar ya da cevizçiklerni taşlamaq kerek. Öyle etip pişirilgen yemek qazan tübüne yanmay. Acayip bayram ve adetler, ve siz farq ettiñizmi, dostlar, olar bizim bayram adetlerimizge pek oşay. Men özbeklerde bu bayram Navruz dep aytqanlarında şaştım. Navrez sözüne pek oşay, lâkin biraz başqa türlü. Men ise sumalâq yemekke ayrete qaldım. O lezetli ekenmi? Men bu aşqa alışmaq kerektir dep tüşünem. Öyledir, lâkin qırımtatarlar sumalâq pişirmeyler. Men de pişireler dep eşitmegen edim. Tek Orta Asiyada bu yemekni pişireler. Aliye, sen bilesiñmi, men ne tüşündim? Biz türkiy halqlar olğanı içün aşaydırmız. Ebet, ve daa biz musulmanmız, onıñ içün çoq oşap kelgen yerlerimiz bar. Bu mevzunı devam ettirerek, dostlar, keliñiz din rubrikamıznı seyir eteyik. Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Bugün programmamızda insanlarnı nasıl nazikliknen tenbiyelemek kerek olğanını laf etecekmiz. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ ayatından bir bir ikâye añlatmağa isteyim. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Hasan ve Huseyn torunlarınen camide oturalar. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem musulmanlarğa insanlarnen güzel munasebette olmağa ve olarnen añlayışlı bir tilde laf etmege kerek olğanını añlata edi. Hasan ve Huseyn dedesinden razılıq alıp dışarığa çıqalar. Olar cami azbarında biriniñ abdest alğanını körip, Hasan ağasına dey, Köresiñmi, Huseyn, bu adam yañlış abdest ala, bunı oña bildirmemiz kerek. E, doğru aytasıñ, amma bunı oña söylegenimizde, onıñ canını ağırtmamamız kerek, dedi Huseyn. Böyleliknen eki ağa-qardaş adamnıñ yanına barıp, Emce, biz abdest almağa isteymiz, amma biz daa bala olğanımız içün yanılmaqtan qorqamız. Biz abdest alğanda, bizni közetip, hatalarımıznı köstere bilesiñizmi? Ebet, dedi emce. Eki ağa-qardaş tertipnen abdest aldılar, olarğa baqqan emce öz hatalarını añlap, olarğa dey, Balalar, siz ekiñiz de güzelce abdest alasıñız. Men eken yañlışılğanım. Çoq sağ oluñız, siz menim hatalarımnı belgilediñiz. Bu ibretli ikâyeden ders alıp, Hasan ve Huseyn kibi doğru areket etmemiz kerek. Yani insanlarğa güzelce davranıp, olarnen añlayışlı bir tilde laf etmemiz kerek. Kelecek programmamızda körüşermiz, sağlıqnen qalıñız. Ocalarımızğa sağ oluñız deymiz. Bu rubrikamızda berilgen mevzular er vaqıt meraqlı ola. Em de faydalı. Mında mevzular adetlerimizni daa yahşı ögrenmege yardım ete. Söz kelimi de, bu saada da Orta Asiya milletlerini bir-birimizge yaqınmız. Olar da biz kibi öz adetlerine pek muqayt olalar. Ve tillerine, anda da balaçıqlar ana tilinde laf eteler ve bu işte bir-birine yardım eteler. Men de öyle tüşünem, lâkin bu saada nasıl işler yapılğanını bilmeyim. Biz bunı ögrenip, soñ seyircilerimiznen paylaşırıq. Sen nasıl deysiñ, razısıñmı? Razım. Biz ise öz tarafımızdan ana tilimizni ögrenmege devam etemiz. Luğatçıq rubrikamıznı seyir etemiz, dostlar! Balalar, Luğatçıq rubrikamıznıñ vaqıtı keldi, demek ki, şimdi biz ana tilimizni zenginleştirecemiz. Bugün Orta Asiya aqqında laf yürsetemiz. Keliñiz, bu mevzunen bağlı bir qaç yañı sözler yazıp alayıq. Orta Asiya, Srednâya Aziya. Sahra, pustınâ. Devlet, strana. Bereketli, plodotvornıy. Tılsım, volşebstvo. Tüzlük, ravnina. Sırt, hrebet. Serilmek, rastânut. Ziyafet, ugoşçeniye, pirşestvo. İkmetli, mudrıy. Tantanalı, torjestveno. Qısmen, çastiçno, otçasti. Tekaran, nemnogo. Sandıq, sunduk. Mına böyle sözler bugünki programmamızda yañğıradı. Olarnı ezberlep, ana tili bilgilerimizni güzelleştirecemiz. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız. Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz. Aliye, sen nasıl tüşünesiñ, bugünki mevzumız meraqlı oldumı? Men bilesem, meraqlı oldı. Men de öyle tüşünem ve Mımat-akede birinci yayınım öyle meraqlı ve semerli keçkenine quvanam. Biz de sen qoşulğanına pek quvanamız. Amma bugün sağlıqlaşmağa vaqıt keldi. Körüşkence!